Ma xedmeɣ ḥaǧa valable. Amek zeɛma tebɣiḍ ad d-tiniḍ keččini, ayen akka akk xeddmeɣ mačči valable? Neɣ ahat d aserwat, aserwat-a, neɣ amek? Xedmeɣ ḥaǧa engagement, t'engagiḍ. Ah oui, ça veut dire kunwi, neɣ keččini, tcema ama mmuteɣ i engagiɣ. C'est-à-dire d'après keččini, neɣ d'après kunwi, ma mmteɣ mačči d dégager, dégager, d engager i engagiɣ. Donc twalam-iyi ttibeddi ɣef iḍarren-iw, je suis pas valable et je suis pas engagé. Hein? Tebɣiḍ ad k-d-awiɣ ḥaǧa engagé? Weḥd-k i telliḍ, wacu k-id-iceggeɛ? Rǧak, weḥd-i. Tu es sûr? Ulac adabu deffir-k? Ulac. Qqim akken telliḍ, ur ttbuji ara, tura d-uɣal. Lli-d imeẓẓuɣen-ik, ih. Ma ulac tabagiṭ, ulac, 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 ulac. Ɣlit tbagiṭ deg umarci, lluẓen lɣaci, tḥuza itbir di lɛecci. Yugi ad aɣ-yekridi, yeɛya deg umarki, i d-yenna ubalanji. Ay adra ma t-nebraki, ad as-nerẓ kulci, wa nuɣal yakk meẓluṭi. Voilà. Atan ihi l'engagement. Ma yella zik ttɣennin medden, ma ulac tamaziɣt ulac, tura ma ulac tabagiṭ ulac. Pouvoir, non. Boulanger, a tasa, boulanger, a tasa, boulanger, a tasa. Mačči d l'engagement wagi. Nniɣ-ak war uɣrum. War uɣrum. Iba, ma war uɣrum, ad nečč seksu. Wa nṛebbi les pattes. Wa nuɣal à la mode. Am Elvis Presley.